Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sahabat pecinta Purnama Dakwah yang dimuliakan oleh Allah, maka karamahnya para waliullah, ulama yang terdahulu, mengapa beliau karamah? Ilmunya luar biasa, karena dalam beribadah dengan Allah bukan perkara main-main. Beliau dalam berhadapan dengan Allah, sebelum beliau menghadap kepada Allah, beliau meninggalkan segala dunia-dunia ini, isi dunia. Beliau tinggalkan kemaksiatan, dan sebelum beliau menghadap kepada Allah, beliau mempersiapkan hati. Hadirin pecinta Purnama Dakwah, sebagaimana sebuah hikayah, Annal Isam, bahwa suatu hari Isam bin Yusuf datang kepada majlis Hatim Al-Asam. Fa'arada, maka tujuan Isam mendatangi majelis Hatim adalah ingin berdebat, ingin menanyakan sesuatu. Apa yang ditanyakan oleh Isam? Faqala lahu, maka berkata ianya Isam, lahu baginya Hatim, ya Aba Abdurrahman, wahai Aba Abdurrahman, kaifa tusalli, bagaimana engkau salat? Isam bertanya kepada Hatim, bagaimana engkau salat? Fahawwala, maka berpalinglah Hatim kepada Isam, berpaling wajahnya, berpaling badannya, yaitu beliau melihat, arah pandangan beliau melihat kepada Isam. Apa yang beliau katakan? Wa qala lahu, dan berkata Hatim kepada Isam, idza jaa waktu salati qumtu fa'atawada'u wudu'an zahiran wudu'an batinan. Maka ketika saya, kata Hatim, sesudah saya datang waktunya salat, saya langsung berdiri. Saya langsung berdiri dan saya langsung mengambil air wudu yang zahir dan wudu yang batin. Maka terheran yang sangat luar biasa. Herannya Hatim, heran Isam kepada Hatim, kalau wudu yang zahir sering dilakukan orang, tapi bagaimana wudu yang batin? Maka ditanyakan lagi oleh Isam, kaifa wudu'ul batin, bagaimana wudu yang batin? Kalau wudu yang zahir saya tahu, kata Isam, tapi bagaimana wudu yang batin? Maka ketika ditanyakan sedemikian, faqala ammal wudu zahir, maka berkata oleh Hatim, kalaulah wudu yang zahir, saya membasuh segala anggota saya. Saya membasuh segala anggota saya, itu adalah wudu yang zahir. Tapi kalau wudu yang batin, saya membasuh 7 anggota saya. Maka terheran yang sangat luar biasa, herannya Isam kepada Hatim. Apa wudu yang batin tersebut? Maka dijawab oleh Hatim, bi taubati wan nadamah. Yang pertama dengan taubat dan menyesal. Maka wudu yang batin
yang pertama sebelum saya menghadap kepada Allah adalah saya bertaubat kepada Allah, menyesali perbuatan yang telah saya lakukan, penyesalan yang telah pernah aku lakukan, kemaksiatan kepada Allah, maka ia menyesal yang sangat luar biasa. Itu yang pertama. Yang kedua, wa tarkit hubbid dunya. Maka yang kedua, wudu yang batin adalah meninggalkan cinta dunia. Sebelum Hatim Al-Asam menghadap kepada Allah, beliau meninggalkan cinta dunia. Dan yang ketiga, wasana'il khalqi, meninggalkan sanjungan makhluk. Ia beribadah kepada Allah bukan semata-mata karena seseorang. Ia beribadah kepada Allah semata-mata bukan karena mengharap pujian daripada seorang makhluk. Semata-mata ia beribadah karena Allah. Ini beda. Kalau kita sering ketika kita beribadah ingin disanjung orang, ingin dipuji orang, dan kita pun tidak ikhlas dalam melakukan ibadah kepada Allah. Dan yang seterusnya wariyasat, yaitu meninggalkan senang mendapatkan kekuasaan. Beliau meninggalkan kesenangan mendapatkan kekuasaan. Beliau tidak cinta kepada dunia. Sebelum beliau menghadap kepada Allah Hatim Al-Asam, beliau meninggalkan kesenangan yang bahwa beliau ingin kekuasaan. Beliau tidak cinta dengan kekuasaan. Dan yang keseterusnya waqalli khiyanah. Beliau juga meninggalkan khianat sebelum beliau menghadap kepada Allah. Sebelum beliau salat, beliau meninggalkan khianat. Dan wahasadi, dan meninggalkan dengki. Sifat dengki sebelum ia menghadap kepada Allah ia tinggalkan. Maka inilah kelebihan ibadahnya Hatim Al-Asam. Maka berkatalah Hisam bahwa datanglah dia ke masjid, datang dia ke masjid dan menghamparkan sajadahnya. Dan Hatim Al-Asam menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang ikhlas. Dia menghadap dengan Allah dengan hati yang penuh bersih, dengan dalam keadaan wudu yang zahir, wudu yang batin. Wudu yang zahir beliau adalah segala anggota, dan wudu yang batin beliau basahkan, yaitu dengan meninggalkan cinta dunia, meninggalkan sifat dengki. Sebelum beliau menghadap kepada Allah, beliau tinggalkan hubud dunia. Hadirin pecinta Purnama Dakwah yang dimuliakan oleh Allah, maka beliau berkata kepada Hisam, aku menganggap seolah-olah ibadahku, salatku ini adalah yang terakhir bagiku. Dan seolah-olah di ketika aku beribadah kepada Allah, aku menginjakkan kakiku di atas sirat. Dan aku di ketika menghadap dengan Allah, seolah-olah aku melihat Ka'bah di depanku. Maka beliau sebelum menghadap kepada Allah, beliau bersihkan hati. Dan beliau menganggap salat ini adalah salat yang terakhir yang mampu beliau lakukan. Seolah-olah hari ini beliau akan meninggal, dan seolah-olah hari ini beliau akan meninggalkan dunia ini. Maka beliau sempurnakan ibadah dengan sangat luar biasa. Maka hadirin yang dimuliakan Allah,
dalam kita beribadah kepada Allah ini adalah perlu oleh kita selalu taat patuh kepada Allah dan merasa sebelum kita menghadap dengan Allah, bersihkan hati kita dan gunakanlah waktu ibadah kita kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Jangan beribadah kepada Allah hanya sekedar saja, karena suatu saat ibadahmu akan menjadi pertolongan bagimu dengan ibadahmu itu dengan ridha Allah. Jikalau kamu beribadah dengan Allah dengan penuh yakin, dengan hati yang bersih, maka Allah akan memberikan kebahagiaan kepadamu. Hadirin yang dimuliakan Allah, semoga kita bersama-sama beribadah dengan Allah dengan penuh keikhlasan. Maka cukuplah sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.